dak sit-in demonstration ke do tunang ko kathe bangal lahen lo aprangsi ke Karbi Anglong lapen dema phan articles 244A constitutional rights itum hanang pidolo sitame piniar nianta la non NDA government mate BJP ka charia government la so government tum ilitum han implement detected lo lapen labang so puthak nilitum puthung tung bang la hen lo kedam tang 2019 hot Delhi parliament long hal bang so hot Horen Singh beke hai dame autonomous state aputhak ilitum farman jai dun lo hal bang so ke jai dun pen la non kachari bom NDA government tumbang ke rat aphan paklang daklo lapen non dak council do bom a government bhan tame paklang daklo pachini daklo je NDA long ke autonomous state mate articles 244A a provision ke awe usadak paklang pon edlo la sinon bang ke uthot assembly long tame paklang dunlo lai ke hino punil tum pupe sitame autonomous state ke ilitum bhan nang pining ke Delhi pen ilitum 1969 hot Meghalaya tumhan tame autonomous state ki pi hot sitame Assam assembly pen bangke pinoi puke pudun ge avelu hala bang so tame bang Delhi pen si autonomous state tame grant pilu lasi non bangke a government masih provision avelo pulo tangte lake ilitum han rar phan dake nanga pa chubai mate drama ke claim duna son si cheplang det busin itum pachini pon lapen adun thu bangke BJP mate NDA tumbang pulo non labangso Assam Assembly yong si NDA mate BJP tum cari thulo pulo tangte uniform civil code bangke one week popol tum chipulo sitame rada tum phan ke ther ke hapen scheme pen oronodoi pen ration card dali jangthu ingti kerosene kadu kowe lahai hui ke bai pen vote bangke rat pen chu ended le sitame chapa alamat government bangke bang jilo sita non uniform civil code bangke rada tum kham khelo ili tum APSLC tum ta kham khelo lapen Karbi Anglong arat doan tum tame uniform civil code ke kroikre buse kham khelo sita non la tum government kang ni cheng pen bangke uniform civil code abang sialang litibul ponlo papas pon lasila bangso uniform civil code ka papas pon along dak manghumeme ili tum Karbi Anglong angkang lapen de mahaso bangke 6 schedule angkang arlo pulo ladake iltum hanang than lo 6 schedule angkang lake exam lo pusito manang pulo sita mehla dak abil long ilitum lang cari lo pulo tangte haladake dak 6 schedule long exempted lo bangka dake tok lor ke jong lor ke avi alam the sining je ponchot lasi alam the yong sining je ponchot lo pulo tangte aron long ke tok pon pedet lo aron long pon tok pon pedet lo ponte lake ilitum dake exam lo bangke pun el bisaralam third grade fourth grade o rank over side ADRE hala so recruitment process ta lake state egg pen ka semar porsi all Assam bansela nang implement lo hala so teng ben sinon third grade fourth grade appointment pajir lo recruitment pilo deda Karbi Anglong made 6 schedule lo pan exam bala dak tokma tokte hala so teng si hala ta cheplang det lo lason dak taksi the Assam Healing and Evil Practices Act hala tame state pen siga semara ron lo hala bangso ron ta 6 dulong exam po tokte lapen son dak taksi TET teacher eligibility test hala bangso ron ta state pen siga semar lo hala ta 6 dulang kangke exam nang jipu adak tokte lapen special TET nang bitulo sita hala dak tame bonafide candidate commercial so TET fan ke apply dun me mamputa specify pe da Karbi Anglong arlo kodo an anon tribals tum an da hala so TET long apply dun un lason si adake applicant long ke tok det application long ke tok det lasi lason blo dang te itum fan dak 6 schedule bangke nangkar kan pamelo lasi nilitum pulo uniform civil code lake dak nilitum ke wan ke lake chedon dunune lapen ilitum MLA bang pho tum bangke lang litum kache don dun der pot bangke nilitum condemn lo alang litum ka welcome dun der pot bangke nilitum condemn lo alang litum ka welcome dun der la uniform civil code ka welcome dun der bangke la 6 schedule ajak kong bangke chewar kang chorlo 6 schedule apawar bangke lang litum charkan pet lo busi nilitum jongpon lo lapen adun thu ke tho mangdeng bangke lahen lo
Nili tum ladak dak sik schedule angkang arlo panchayat ke dak nang implement un e pulo panchayat nang implement un e pupot si ilitum tamel ladak sik schedule angkang arlo emithang ka semar una a panchayat do halale semar nang busi serwan kep le tum semar nang pulo sida non Karbi Anglong Autonomous Council tum ke claim ke dampon bangke ladake serwan ke one way si dak bangke traditional village council sidak nanga par jabi pan bor il la si traditional village council bulo tangte lake Karbi phande le traditional kali Bongali tum da traditional do Nepali tum da do Bihari tum da do kapre khe tum da traditional puke dolo sidame Sik schedule jakong itum ke long pen bangke imithang a traditional abang si cheneng pelutang te Karbi alam pen jong tip serwan kep person si donangi bisar alam kapre ka khai tum da imithang serwan kep do khasi tum son dorbar senong budo da son tak si tiwa tum de masa tum tame kapre ka serwan kep do hala sil tum ke nangji po la pen hala so serwan kep long ke ang hoi ta do sita panchat ke ang hoi po wet Lasinon dak tame TDVC long tame dak tame anghoi sidopo chairman sidopo posalang tumpang dak lo anghoi po do po posang lo lake thang dak lilo lake panchat si chaplang det po sini tum mat kapon lo lapen jong pon lo lasila solo bang itum chekroi dun de pudak ne tum pupon lo lapen kijut si ilitum chisong bom lo Paragraph 2 sa paragraph 7 na teng pen separate voter list ka semarji ajak kong dak council sidolo lapen labangso ka semarji phan CM tuliram rong hang ke hai ke claim clay ong si Guwahati High Court long pen order da wan pilo je chikluyon trok ang bong separate voter list ka semar ning phan ajak kong pier lo High Court pen da man ge do High Court pen da sita piniar nian ningkan nerkep tame alang li claim hai hedan la ser ni si het jong Assembly long tame tuliram rong hang ke hai jaidun je Karbi Anglong Autonomous Council has the right to frame the rules and laws kasemarja jakong do palang ning jedun lo alang li chaparo kadun lo MLA bang pharoi si rang ko ra trok atheng no alang li chaparo kadun lo je Karbi Anglong Autonomous Council is not an ordinary council it has the power to frame laws and rules alang li ning jedun edlo and then they are laws are rules ke frame je bang ko marlo ke frame ye bang ke CM pen japon si Karbi Anglong Autonomous Council are laws elang claim bonang po non ke alang li da claim klesi ha assembly long ningkan krege thom CM ang ho ing ni det si alang li labang so kam ke claim ni bang lo basic fundamental made ke ot cheng ke claim cheng ni kam lo hala claim klesi ha assembly long si chaparo kadun selang chaparo kadun lang Lasi nile tum condemn lo alang li phanta ningkan ner kebang bong ningkan kregetom CM ini det benda maling ke claim dek pon ke ni tum condemn lo bisar alam ke non ke lason jeplang det lo dak imithang arong asar do imithang arong asar alam charju dor de si ha Guwahati arong asar ban se alam karju dam se mandet lasi dak si Himonto Biswa Sharma chief minister mata ajak dilikis panthan lo je ni dak thang dak ke claim ngon jak kong awe council ching mai noi businang refer to lo Asila son si alang litum ke claim kle ason asayan si litum dak council tame bui hu basan se mandat lasi nilitum mangke pini bene puthot rad hong jai wang thusi labangso ka chesong nilitum pon thupo lapen labangso ka chesong alang litum phan immediately jong selang litum claim un e bulotang te lake Karbi Anglong angkang pitame puthot la son pli son po ka chesong mangke nilitum pon thupo lalo